Prête-moi ta plume. Texte choisi et lu par Rachida Mansour. Prête-moi ta plume, émission réalisée par Zoubir Ketani. Prête-moi ta plume. Prête-moi ta plume. Bonsoir, amis auditrices, amis auditeurs. À votre demande, à la demande de Zoubir Ketani, nous aimerions finir cette semaine avec Mohamed Dib. Avec Mohamed Dib, poète. Car il faut savoir, il a commencé par la poésie, par son recueil « Ombre gardienne », que nous ne pouvons que vous recommander de lire. Et aujourd'hui, nous allons essayer de rendre la poésie de Mohamed Dib à travers quelques textes de lui. Prête-moi ta plume. Qui ordonne et laisse ton sang crier? N'interroge pas. Dans le dos, les couteaux frappés, tués derrière. La forêt, là-bas. Tu tires toi les yeux fermés. Les arbres opposent leurs grilles serrées à la même lueur rouge. Tous, pourtant, sont étrangers l'un à l'autre. Arbres remués, arbres immobiles, déportant le regard. Qui c'est qui saigne? Qui va devant, qui va tomber, et verra la forêt sur pied marcher, se fermer au détour? N'interroge pas. Cherchant l'oiseau qui fait la lumière se faufiler dans la forêt, rapte de loin, conduit entre les arbres par ce plus lumineux. Et n'avérant que la voix fluide, l'infini murmure, la lueur de rien se pouvant à peine faire visage. Qui ordonne, qui charge de chaîne, tu ne sais. Élever ce vertige de lumière vers lui l'aveugle. Ses yeux n'ont pas besoin d'autre raison, tout cela qui s'attarde au passage. Ses pas d'inconnus l'un à l'autre, au banc ses ombres perdues. Donnez-lui la lumière, ses yeux crient, rétablissez-la. Il vous dira, il a oublié quoi? Où lui toucher la figure? Où effacer l'exil? Où les larmes? Où les paroles? De même ses pas, l'un après l'autre, depuis l'orée. De même arrivera l'heure et le dialogue avec l'heure. De même ses ifs, figure d'appel jusqu'au reçu. De même, l'air que respire, l'air lui dira l'heure. Attends marcher vers la demeure loyale, attends chanter. À pleine voix déjà l'appel entendu entraîner son cœur. De l'orage, l'aube n'étant plus que l'ombre. Prête-moi ta plume. في طريقي غريب مسافر حب يشوف زين الطبيعة والمنظر مدينة لمدينة داير قلتلو ألف مرحبا بالزاير
في بلادي بلاد الحرايا، أهل البركة والخير الساير، يا سيدي بلا ما تبقى حياة، عليك ببلادي وطني الجزائر. زينة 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 أرض بلادي، زينة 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 أرض جدادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا أرض بلادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا أرض جدادي. بويرة بالسكرة جاية سوق هراس تيجي الغرداية، باتنا قسنطينة الغواط ستفتير التامن راست اشلف والطارق تندف بومرد السيدي بالعباس، أضرار مع سكر وبشار، تبساتي سمسيل بليدة وتي بازار، عين دفلا برج بوعريري جاين تموشن تعنابة، إليزي خنشلة مسيلة ميلا والقلاس كي كدا والسعيدة، غيلي زان الواد العاصمة، تيزي وزود تلمسان جلفة ومنية، وهرن صغانم ومن البواقي البيض قالمة ونعامة. زينة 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 أرض بلادي، زينة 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 أرض جدادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا فرض بلادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا فرض جدادي. زينة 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 أرض بلادي، زينة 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 أرض جدادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا فرض بلادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا فرض جدادي. زينة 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 أرض بلادي، زينة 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 أرض جدادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا فرض بلادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا فرض جدادي. زينة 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 أرض بلادي، زينة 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 أرض جدادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا فرض بلادي، مرحبا بالضيف لي جا زارنا، زارنا فرض جدادي. L'enfant écoutait. Quelqu'un venu et qui allait loin. C'était sans bruit. La neige recommençait. La douleur recommençait. Quelqu'un, dit-il. Que nous donnerait-on pour voir son visage? Voir son visage. La neige recommençait, ne causant aucun mal. La pendule sonna. Ses battements reprirent. Les pas reprirent. Prête-moi ta plume.
ويزيد كمان كشف أثر المومياوات مومياوات هات الحوادث تلقى حادث في البلاد النقود تعجت بشوطة وصبره داب في الملاحات وإن بيسخت العيال نصيبها مال زي البنات وإن نادية باريزة وقعت وإن فاطمة شرب رجعت وإن شكري وكالة قرر يشتغل في الممنوعات قوم يا واد هات الحوادث تلقى حادث في البلاد النقود تعجت لشوطة وصبره داب في الملاحات وإن بيسخت العيال نصيبها مال زي البنات وإن نادية باريزة وقعت وإن فاطمة شرب رجعت وإن شكري وكالة قرر يشتغل في الممنوعات وإن شرك هو شري وإن جوعك قط بري وإن شرك هو شري وإن جوعك قط بري بس بعد التعري يديك برد الحاجات يا حلفة بر العمر مر وما انتهتش المسألة لسه راح واللي براح لغز داير عالولا يا حلفة بر العمر مر وما انتهتش المسألة لسه راح واللي براح لغز داير عالولا وسين وجيم وشطان رجيم بيجري في بلاد الخلا وسين وجيم وشطان رجيم بيجري في بلاد الخلا نقول بصوت تبقى ابن موت وما انتهتش المسألة نقول بصوت تبقى ابن موت وما انتهتش المسألة ما انتهتش المسألة ما انتهتش المسألة يا حلفة بر العمر فات وانا لسه بقرا في الحاجات اصلاحات ويزيد كمان كشف اثر المومياوات مومياوات هات الحوادث تلقى حادث في البلاد النقود تعجت بشوطة وصبره داب في الملاحات وإن بيسخت العيال نصيبها مال زي البنات وإن نادية باريزة وقعت وإن فاطمة شرب رجعت وإن شكري وكالة قرر يشتغل في الممنوعات يشتغل في الممنوعات يشتغل في الممنوعات Il flotte sur les quais une haleine d'abîme. L'air sent la violette entre de lourds poisons. Des odeurs de goudron, de varech, de poissons. Le printemps envahit les chantiers maritimes. Ce jour de pluie oblique a doucement poncé les gréements noirs et gris qui festonnent le port. Eau, doc et ciel unis par un subtil accord inscrivent dans l'espace une sourde pensée. En cale sèche,
On voit des épaves ouvertes. En elles, l'âme vit peut-être. Oiseau têtu, oiseau perdu, de l'aube au soir reviendras-tu, rêver de haute mer, d'embrun et d'îles vertes. Je rôde aussi, le cœur vide et comme aux abois. Un navire qui part hurle au loin sous la brume. Je tourne dans la ville où les usines fument. Je cherche obstinément à me rappeler quoi? Prête-moi ta plume. تعدوي فيا غير بشوية عيت مع دابك بركة التذكيرة خلصتها غالية بديت معايا شي وردات قلت القاسم طولية العصيتار والضو تفات قلت روحي في تمثيلية والديكور خوف ودمومات طلعتيني ودورتي عليا عندي جدي بس حنان أحسر عليك يا دنيا فيك حكاية وحكايات ساميني وقعي حدايا واحكيهم لي بيتبان علاش سمية طليت بكلي في الصفات تعدوي فيا غير بشوية عيت مع دابك بركة زعف كي جابت له البنات أحسن عليك يا دنيا فيك حكاية وحكايات ساميني وقعي حدايا واحكيهم لي بيتبان علاش سمية ضليت بدلي صفات الدنيا غير بشوية عيت مع دابك بركة
أحسر عليك يا دنيا فيك حكاية وحكاية ساميني وقاعد حدايا واحكيهم لي بيتك اش هكذا حقدة وسمية تقولي في الصيفة عدوي فيا غير بشوية عيت مع دار بركة صليت الفت الصلاة كي سلمت ساد تحية كي دحنسى زوج ركعات أحسر عليك يا دنيا فيك حكاية وحكايات ساميني وقاعد حدايا واحكيهم لي بيتك علاش سمية بغيت تبدلني في الصيفات تعبي فيا غير بشوية عيت مع دار بركة يضلي بدل في الجلدان نصيحتي نترك حتى اليا باش نختم بها البيان أحسر عليك يا دنيا فيك حكاية وحكاية. Il pleut, le port bruit. Pourquoi suis-je ici à regarder le blanc navire aussi? Les quais sont gris d'une foule immobile. Le soleil pend à travers les fumées. Que te faut-il? Tu souffres à hurler. Le paquebot parti, voici la ville. Hiver partout, un cauchemar fait d'eau et d'ennui drape à l'infini Bordeaux. Et maintenant, où seras-tu tranquille? C'est l'insondable où s'affole la pluie. Passé midi, d'un coup, il a fait nuit. Maintenant, où vas-tu chercher asile? Au cinéma? Dans ce bar que tu vois, plein de néons, de buveurs flous, de voix? L'insensé qui dit ces mots inutiles. Prête-moi ta plume. يا نويمة نموت عليك نموت عليك حوام شهور سنيتيني سمحتي في روحك وفديتيني بالما عينك جات فيني حبيتيني شفت النور حسيت الأمان ضموني يديك الأحلام خاني الكلام وخاني لسان انتي فهمتيني يا نويمة نموت عليك نموت عليك
عطتني ظهرها ما خليتيني ساعتين لا تبيني يما كي نكون عليك بعيد عليا خوفك يكبر ويزيد تحسي بيا إذا كنت مريض وتدعيني يا الميمة يا الميمة نموت عليك نموت عليك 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 اليوم رفعت راسي بشقاك اللي ورايا واللي قدامي فداك ما يهنى قلبي غير برضاك وين تكوني وين تكوني يا الميمة يا الميمة نموت عليك نموت عليك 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 يا الميمة يا الميمة يا الميمة نموت عليك نموت عليك يا الميمة يا الميمة نموت عليك نموت عليك يا الميمة يا الميمة نموت عليك نموت عليك يا الميمة يا الميمة يا الميمة نموت عليك نموت عليك يا الميمة يا الميمة نموت عليك نموت عليك. Qui me sourit à peine immobile m'attend, puis soudain change de pont, puis revient sur les rampes du temps. Qui loin se sauve, qui tout espoir m'enlève, et vol de flamme croît de rue en rue, fait un autre jour blanchir. Qui, au cœur interdit d'une ville recrue, obstiné à poursuivre une aube mortelle, m'égare si je cours l'aborder. Dans ce grand lunaparc arrêté, plus rien de l'incendie oxydrique n'existe. Qui, dans une vitrine ardente de modistes, mannequin déshabillé, muet, rose, me regarde errer. Qui, des raisons sans fin? Prête-moi ta plume. يا بحر نشوف ليلة وحدة نقطع البلاد نتعدى ونشوف كحل النظرة والفيش ويرد الغناج كي نرجع ندير وعدة وندير في جبينك تاج موجك سيد قلبي كيا درق اللي بعيد عليا مؤتمرة عينيا عذر حالي شوقي هاج لو تدري ما صاير بيا تحزن يا زرق الأمواج
تطيد حرام ما يهدن ما تفنري ما يهدن ما تفنري سيدني محنا وياك ما يهدن ما تفنري سيدني محنا وياك يا بحر نشوف ليلة وحدة نقطع البلادي نتعدى ونشوف كحل النظرة والفيك شويرة الغناج كي نرجع ندير وعدة وندير في جبينك تاج يا بحر حشمتك بسرك سفاين تجري فوق ظهرك مخلق الله في بطنك من جوهر يلمع وهاج ما نقش ونسج في عنقك من عستج وخيوط دباج أنا نبقى بحر غرامي ما تطفاني ران أحلامي كل ليلة تلقاح ألمي جاز نسهر طول الداج وين ركب ثاقود نظامي ركب ثاقود نظامي في قميص الهوى نساج ونركب في عقود نظامي في قميص الهوى نساج يا بحر أنا وانت خوا هالكون عواصف الهوى موجك ودمعتي سوا بنسي العناصر الدعاج الله يرزقنا بالدواء رب الكريم نعمل فراج يا بحر نشوف ليلة وحدة نقطع البلاد نتعدى ونشوف كحل النظرة والفيش ونتلغناج كي نرجع ندير وعدة وندير في جبينك تاج وندير في جبينك تاج Un de ces ciels qui font frissonner comme un cri file dessus la Seine à la hâte et s'y mire. Au petit jour, Paris est tout mauve et tout gris. Et gorge de pigeons, faudrait-il plutôt dire. Ce ciel, assurément, lui me réconcilie avec la vie. Et lui me la rend tolérable. Je ne me sens plus l'homme en proie à sa folie, l'homme qu'à tous les coins attend l'ombre incurable. Les derniers becs de gaz ont des airs de jasmin. Un ange devant moi flotte au-dessus du sol. C'est mon ange gardien. Il m'ouvre le chemin. Paris se reconnaît l'instant qu'il vous console. Je traverse la ville. Et l'aube à l'abandon. Prête-moi ta plume. يا وردة وسط جناني وانا قطاف وعليك نحور عشق فيك انا واش خداني حاجي مهموم فاجي مصدوم قلت يا وردة وسط جناني وانا قطاف وعليك نحور عشق فيك انا واش خداني حاجي مهموم فاجي مصدوم اللي تحكيك ويلا كرهو ضهروا ليها وشفايا فيك الحبيب زعما ضحكوا وفرحوا ودموع الفرح في عينيهم ومضات يا مغضوبي وتمنهم دار عليك هضروا قولوا راه يبغيها واش الحاجة اللي تخليها قدامي خيالها معجبني صار لي المدفن
وحكي همي واللي جراي فاش ينسى تفهم العوان وحفر قبري وغسلو كفان وحسبو الغدوة وبالك نموت وزورو الوردة وسط جنان سقوها لا تتبان وها لا تموت انتي يا وردة واللي سلتو هرب وخلان بالدلم غير الله وحكي همي واللي جران فاش ينسى تفهم العون وحفرو قبري وغسلو كفان وحسبو الغدوة وبالك الموت وزور الوردة وسط جناني سقوها لا تدبر وها لا تموت Rameaux et racines, nous sommes couchés. Nous célébrons les vacances. Faut-il disparaître ensuite? Aller chercher ces mots ailleurs? Et les morts? La lumière sous les cils, nous ne dormons pas. Ils avancent là-bas. Ils mêlent leur haleine à toute chose. Cela, impérissable. Le cœur est là, le message est là. Cœur plein de son bruit, inépuisable. Le silence au bord des lèvres, cela aussi est le message. La chair et son ombre, rien ne manque. L'espace pour haleine, le geste pour l'espace, tout l'espace. Et derrière l'épaule, la voix. La nuit qui se lève, pleure et rit soudain. Les mains peuvent l'accueillir. Le mal a vieilli. Hanche sous l'arcade, la plus jeune trouble la nuit. À quel titre cette figure-là? Nous vivions sans elle. Qu'elle se révèle maintenant? Comment ferons-nous pour vivre maintenant qu'elle est présente? Tes yeux pensent, il fait éternel et doux. Ta bouche tout en eau me salue et m'inonde. Bouche vagabonde, qui hésite, que couvre le silence, ne cesse de couler. Quel message cavalier? Est-ce l'étoile? Je te regarde et la regarde, je crois en vous. Gravissez la colline, cheminant par l'étendue, ne cessez de venir et de repartir. L'étoile est, nous le savons, dans sa secrète gloire. Prête-moi ta plume. La forêt a déjà ouvert ses grilles. L'aube y entre à la recherche d'eux. Quelles ombres! L'une encore de l'autre inconnue. La silencieuse médiation des flammes. La passe d'air et la forêt. Asile d'attente que l'air écume. Noir au-dessus l'astre de proie, le Milan rit. Au plus neigeux, le soleil dort.
œil. Œil, toi veilleur qui préfigure le cri et qui oublie tant de soleil et jamais rien, jamais personne. Ainsi vigie resteras-tu l'orbite rivée au-delà, ayant partie liée avec la lumière. À fond d'arbre, le jour fait halte et le veilleur oublie. La figure d'appel était pour lui. Le temps s'encombre de pas lointains et il oublie. Viens, ébloui par tant de lumière. Vient alors la voile blanche d'une même allure porter la réponse à l'unique destinataire. Prête-moi ta plume. Sous leurs masques, serrés l'un contre l'autre, ils arrivaient. Mais un, multiplié par 1000. Ils venaient avancer, mais un, sur 2000 pieds. Il venait avancer là, 1000 sous son masque. L'uniforme n'y faisait rien. Plus que nus en uniforme, on ne pouvait les compter, nus sauf le masque. 1000 sur 2000 pieds, et le masque sans regard. Adam arrive, dit l'enfant. Il fit noir. S'il continue, il n'y aurait, dit-il, jamais place au monde que pour cette marche, et encore cette marche. Prête-moi ta plume. Suivi d'un rayon de soleil, le nuage arrive. Et tu écoutes peut-être ce qui s'éloigne déjà sur les brûlis. La prairie est devant toi, claire à 9. Et si elle était la réponse? Convient-il de poser la question maintenant? De toutes ses ailes, le papillon bat le pré. Sa mobilité, l'humeur qui le porte ici et là, visage clair reste la question posée. Passe encore un nuage entouré de ses rayons. Serait-ce la question? Serait-ce l'heure? Lente arrive la pensée du soir. Un jeu d'air envahit l'air sans trembler. Tout cela qui a forme, la lumière habitée, rouge entre les arbres, tout cela qui s'éloigne, la lumière qui s'attarde, longue au passage, qui n'en finit pas de vouloir sa nuit. Ces rayons dans la forêt suivis de quelle étrange suspension, quel sombre vol. Toujours vient la nuit à notre rencontre. Cela qui peut désespérer mais n'en fait rien. Les cyprès, l'un à la suite de l'autre. La forêt a déjà refermé ses grilles, ne gardant que la nuit. Que paroles l'une à l'autre inconnues. Peut commencer alors le dialogue avec la nuit. Le silence a retrouvé son souffle, impérissable souffle, jusqu'au matin. Prête-moi ta plume. Je suis le compagnon idéal des statues. Dans les jardins publics peu fréquentés, j'observe. Leurs lèvres, où s'arrête une parole, tuent. Leurs mouvements de pierre aux étranges réserves. À leurs pieds, les oiseaux frayent avec des cris, mais dans l'ombre, parfois qui tremble, elles frissonnent. Sur le champ, les moineaux s'envolent tout surpris. Je me sens indiscret, comme avec des personnes. Il semble bien,
pour lors qu'un insigne moment commence où l'on se perd et retrouve aisément. Elles seules aussi paraissent vous comprendre. Elles seules surtout vous prennent en pitié. Il se forme entre vous, Dieu sait quelle amitié. J'ai vu, plein de douleur, leurs yeux vides et tendres. Prête-moi ta plume. C'étaient des roses blanches. Elles ne pouvaient de plus en plus que donner de l'haleine. Reine douce, mourante, elle, qui ne faisait que blanchir, restait assis dans le noir et respirer l'haleine de ces roses. Elle mourrait. On le savait. Si la mère mourait sans le savoir, assise, dit-il, comme moi assis. La pendule sonna, sonna, sonna. Elle s'arrêta. Il fit plus noir. Oh, dit-il, ce qu'il fait noir. Et vers le haut, les yeux levés. Oh, dit l'enfant, pas d'étoiles. Toujours revient la foule à sa forme première. Prête-moi ta plume. Et toujours dans la nuit, des profils amaigris se rencontrent avec de longs trains de lumière. Et toujours des autos, des crieurs de journaux réajustent le monde étrange du remords. Les murs claquent, ainsi que des arrêts de mort. Les autels de l'amour érigent leurs fanaux. Je cherche le repos. Et la ville, toujours, s'ouvre pour me conduire vers les couloirs où fuit l'ombre que nous créons. J'implore le regard des étoiles tranquilles. Je vole par-dessus la rue et ses néons. Ah, rien ne me poursuit, il n'y a plus de ville. J'avance dans la nuit creuse des réverbères, où se suivent trottoirs, carrefours, avenues, piliers et murs plâtrés d'affiches où tout nus, arbres géants sortis de leur cage de fer, perdus comme en un monde où l'on ne souffre pas. Je regarde, un instant, sous les lampes à arc, le vert mystère ailé des jardins et des parcs. Puis, repars. Jusqu'à l'aube, on entendra mes pas. Partout, il fait si noir et si clair qu'on peut voir, les yeux fermés, aller devant soi sans savoir. Sous la ville endormie, un cœur bat calmement. Une fontaine coule au fond d'un square sombre. Nuit, ô nuit indolore, accueille la pauvre ombre, le veilleur submergé d'ivresse et de tourment. Prête-moi ta plume. Prête-moi ta plume. Texte choisi et lu par Rachida Monsef. Prête-moi ta plume. Émission réalisée par Zuber Ketani. Prête-moi ta plume.
comme une île déserte. Les yeux fermés sur un canapé, le corps inerte. Une larme sur ta lèvre te rappelle ta perte. Ton esprit s'infecte que de rêves ineptes. Adepte du terne orage, du désespoir. Comme le ciel a ses éclairs, tu pleures au bord des mers dans tes larmes amères. Le désespoir opère et l'horizon espère. Tu n'as même plus envie d'air. Mon Dieu que la vie est chère, quand les cœurs sont de pierre et l'amour de pièce. Tu perds et tu attestes, ton regard est à l'est. Ta vie tu la contestes, protestes devant atteindre la perte. Et tu te laisses et tu te blesses. Tu pèses le pour mais le contre est plus lourd. Tu voudrais être sourd mais le comble n'est pas pour. Tu voudrais être sûr dans des bras qui rassurent. Ouvre-moi les tiens car moi aussi je sature. Chaque seconde compte comme la dernière. Remercie le divin, si t'es là c'est pas pour rien. Amen, Hachin,